Non ilitum kedo adim ke lake Skywalk adim si dolo, lake do konatlo pulo tangte Hemtap Resort, West Karbi Anglong. Anam jumpik pharo isivet nanglitum ta experience nang-ik tha, nelitum ta Phangcho sangho pensi. Lingranglik dam bang ting. Phangcho sangho phere pik de, nang hai lake. Kecho belo guys, long pen lo phere. Te ne paling lang lang nangli phere ma phere re ma. Phere re neke, phere re. Paling lang ma. Paling lang. Ahok lo. Ahok lo. Hoi. Lo. Non Phangcho sangho pen Hemtap Resort jui dam. Ne ok reng no ong ma Phangcho sangho pensi nangpajui pon tha pu ma nangpajui pon. Sa ta lasi nangpajui lo, buti ta lasi nangpacho lo. Lang. Kali lo. Phangcho. Sa ta ne si kepajun lo. Kepajun dan ne si kepajun pon lo. Pusa lasi pilo. Dak pensi kelang me thulang ho. Viewpoint re. Apak to dak viewpoint ala ave bang kodai tu nang. Oh. Dai long lo la tourism. Jeno tovar la. Mere tali, jeno re tali, kita kahen osi oh. Main ke la road lang lo yo. Ne pameka ni nok le dam doi ta de. Ni skywalk ado pumyong da ho. Hemtap Resort lo. Experience en mai tum da pini. Ingring rei ma. Kali nangli keson hai mai. Ingring rei ma pulo. Kali nangli hai mai la le. Kali ingring rei ma pulo. Ingring tapso doi doi bo. Ok reng no phu so mechit chat mene. And then nang ma experience and then nang ma. Ko-an ma ador arju si nangli asla. Ador jongsi jumhek pulote experience en po. Hemtap Resort, breakfast bang lo di lagi ho. Dak ala Hemtap Resort nang nang-iklo pulote ko-an ane anam na inut along pen ke-en pon abang ke. Inut along pen siteng ko rapho. Inut along pen hedi? Inut along pen. Oh, oh. Pine la parking pine lahai a-fee bang? Parking pine lapu gari apharman ke ave. Oh, oh. Monit entry an chona. Gari bang van pusita Free. Anam piyok lo di? Piyok lo. Oh, parke dak pine facility hormu bang pipi long-ikji lapen. Dak kecho kejun hormu longji. Kecho kejun. An an longji order pi nangji. Ok, an sita order pi ta longji di. Kemung pen etan son ta longji ma? Aphrang pen order pi ta longji. Oh, order pilote longji di. Longji. Anke dak Hemtap Resort nang vanglo pulo tangte pipi experience hormu dak do-ikji lo. Pipi experience zip line pen ta do pusi ardi lo. Zip line do ke do sita non mate ala skywalk pen keso chedai koi koi amatsi. Non repairing kori bom he. Selam-ik bom lang di. Along kaprek terek thu pen selam thu bom tangte la. Pulote non abang ke zip line bang avelo. Do ke doji sita der chotji. Non malom abang ke ave. Ave, non malom abang. La skywalk bang doji di. Do la, la bang. Ko-an inut along pen anam en pon bom? Inut along pen pharo isi. Inut along pen pharo isi di. Nanglitum sitame experience enji pulote dak Hemtap Resort nang vang-iknon. Anke nanglitum experience en longpo. Anam jumik het lakta. Lapu la. Pharo isi ave. Anke ladak ajo pine doji lason pulote do-ikji ma? Doji lapuson ta. Booking te doji. Non ako ke room mi do. Pilo popo, cheke nungve isi pen 3500. Labang ke family along ma, mate per person along ma, ma koson aja lake? Family pen achok. 3500. Suri. Jun bele, adap sa jun longpo. La 3500 alongsi adap ta sa jun longpo. Longpo. Muthe kecho jun nang longlelo, ok an nang longlelo. Longlelo. Labang methang ko kaprek pi thu nangkok bo di? Ai, lapu la. Oh, oh, to. Nelitum sitame non vang-iklo, anpar skywalk bang nelitum dam-ikpo non. Choi. Nangli nangja dunpo ma? Doji, monit doji. Ala bang le kaprek doji di. Oh, to, to. Nanglang dun-ik bom mo, nelitum skywalk ta dampo non. Lasi nanglitum kadokave sitame kevang atum ta do-olo mene. Sita kevang longle atum, mate kachinine atum ta dolang. Oh, lasi nanglitum sitame vang-ik pen dak experience nang-en-ik tame jo, ephong aphan. To, nanglang bom mo de ho. Bang skywalk dam pulo yo. Ekdom e-ok ta rengno pik ason. Rest olo hem thai di dawai cho lahai ekdom piklo mane. Jaundice, jaundice ta ho pipine nang lagi do phra. Mane festival ahut pen lo ok rengno de. Dak la Zonal Karbi Youth Festival ahut pen lo. Alam abang ke. Lasi ok rengno ong amat pini abang he Phangcho Sangho contact lo, amatsi apor lang chetonchit. Amatsi jo non abang vangbom vangbom. Nangjoibom tovar abang kasa nangjonbom vangbomlo amat Hemtap Resort anang palero. Bang kam lo yo. Deh. Kangring lok lo lake dak pen ta. Anam abang pidetlo. Anam abang pidetlo. Kedamji aphan abang kangring lok lo lake yon ke. Anam pidet malom malom anam chehang thudet pian he. Dam hai he buat. Chitim chehang dan nang bo. So, chitim 50-50. Oh, tumi kedam lok lo yo guys. Atum ta pura dialogue mari lok lo atum ta ya. Don, anse sang ho. Na, skywalk dam lok lo, reng do. Nah, lo, koson. Iya. Lo, phu so ta, na pame de lo kan nang, nang van korok. Ingring, ingring rei mana? Ingring ho ibu. Lake mo kedam si chinipo, kan ingring na ingring rei. Ingring di. Dam nang. Bang damtang orang kedam nang. Korjang tum dopik lang non, kedam itu. Kanghong. Dam nang. Nak chepareng mer lom so. Inghi tha. Photo nang click lo kan de. A video pen photo pen lo. Per person 100. Klang pame kalo video pen thulang le. Non ilitum kedo adim ke lake skywalk adim si dolo, lake do konatlo pulo tangte Hemtap Resort, West Karbi Anglong. Anam jumpik pharo isi vet nanglitum ta experience nang-ik tha, nelitum ta Phangcho Sangho pensi vet. Inglangli dam bang ting. Phangcho Sangho phere pik de, ang gunai lagi. Kecho belo guys, long pen lo phere. Tini paling lang lang nangli phere ma phere re ma. Phere re neke, phere re. Paling lang ma. Paling lang. Ahok lo. Ahok lo. Yo. Yo, tirlap lo, tirlap lo ta. Therul atum lake chon paling lang son, thot lo. Mo pen ka phere lok lo la. Hoi. Yo. Lake Baithalangso view. Ko-an yo kelang me. Yo dak pen skywalk pen yo. Lake kesang lo dak yo. Lake kesang. Life along ephong ke experience ke ke-en kenangsot ajat ason non, ajat ahormu non. Aphrang dak la zip line ta neli experience nang-en ke lo ephong. Aphrang kelang atum pote chinipo. Neli zip line ta ephong dak experience nang-en ik lo. Lasi non abang ke ako skywalk. Skywalk. Mane sining angsong kedam atovar pi alo yo. Kedam lo yo. Bom pen kevang atum ta dopik. Ne methang mane nephu karting lok lo henta. Chethan jok, chethan jok lo. Le. Kijut lo. On boy lang bo camera ke. Kijut lo adim si dan chon lo. Oh, 10 minutes bak vang nangji. Lan bak, oh, lan bak nang. 10-15 minutes bak ke nanglitum dak vang-ik nangji. Mane experience aphan long-ikpo pu alam lo he. Adim na la skywalk lo. Skywalk mane hanging bridge ason di. Hanging bridge. Seta tomon vangpik plus a view point ta thekpon longji. Seta pini abang tomon vangve. Tomon vangve arni sopik. Arni sopik. La. Alam vangve yo. Bang mohor chene vlog lo. Arloso atum dopik pini ke bang. Bang. Amat keso ta medet lo pi le. Keso pa medet lo Phangcho Sangho si. Phu keso ok reng no ere pen mo keso lo. Mau.